De kon ta bisa tin ku outorisá, komo ta bisa? Mi a lubida e palabra amo. Parlamento tin ku, ko? Sí, parlamento tin ku bai yama un reunion, anto bisa kawon ku nos ta un pais soberano den Reino. Pasobra inter e ku e kèns di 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 tur e referèndumnan ku ta tin ku nan a tuma nos hasi ku parti polítiko swak. No ta bèrdat, ni e kos ku nos tin awor aki Kòrsou Outónomo di Reino ta eksistí den e reglanan di nashon ni. Ke men di ta ki nos ta bezig ku nan? Yes. Awor Reynolds, mi a tende bo bisa ku na mi puntra bo bo a bisa bo a bisa hopi kos, pero mi a tende bo bisa awor ei ku pidimento di despensa. Di eksperensia di bida mi sa ku na momento ku un hende pidi despensa, dus ta nifiká ku e ta skuldige, e ta kulpabel. Right? Correcto. Ok. Awor, grandi no ta mi sorpresa, pero lesando atrobe den um, Koran, kos ku mi gusta hasi laatste temponan aki masha hopi mes, ma bin mira ku otro siman, si Dios ke, Minister di Binnenlandse Zaken i Koninkrijke Relaties, Hanke Bruis Slot, ta bini bin bishita nos huntu ku señora Van Huffelen. Nan ta bin hasi bishita di kuater dia na Sint Maarten, Sint Eustatius i Kòrsou. Anto e bishita aki lo ta bai tin di ke haber ku e slavernij verleden, ke men di e pasado di sklabitut. Nan nan mes ke bin bin skucha awor Kaminda diesshete di ougùstùs ya kaba nos ta tin e paseo ei kaba, un stelletje Nederlanders a bin Kòrsou, bin habri nos heridanan, bolbe skucha enzo. Dus awor ki nan mes ke bin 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 bolbe habri e heridanan atrobe i bin skucha e mesun kos ku a bisa un bia kaba pa nan pa nan komprendé òf so. Dus e mensahe no tabata duidelijk. Oh, bo sa ke para bira abi, Montari. Bo sa ke para bira abi? A lanta tur su kos. Enton semper ta bai manera e koe mucha mandana no. Semper ta bai manera ku ku bo ta yama ku ministernan por hasi manera ta nan ta doño Kòrsou, anto parlamentarionan no por mucha manda. Anto bo ta mira ku trabou por Kòrsou ku un asiento den parlamento a kambia koe. Anto tin hende ku manera bo ministernan no komprende ku ken ta, bo kisa bira minister. Ke men ora parlamento nan papia hoki nan ta di banda nan kue. Hoki di repente tin un par ke mustra bo begrip, nan nan ke toon begrip. Tende shon, nos no tin nada mas. No, nos ta koho no hoki di beruta pa no no nos ta bisa tambe, nan ripara tambe ku mas ta mirando konsientemente ke esun di reino ku ta show ku nan no kanda manera nos ta. Nos konsiendo kon makamba ta hasi ku gobierno hulandes, gobierno di makamba Nan ke buska un kaminda pa drenta pa wak, nan a ripará ku nos kuminsá ke move pa e reino. Anto ora ei nan sa ku sin un reino hulandes nan no tin balor. Esei lo ta un bèrgwensa pa nan den Union Europeo. Ya no ta eksistí reino hulandes. Lo ta un bèrgwensa pa nan ku paisnan di Europa lo keda bisa nan, Bo ta mira ei, bo ta reino. Ora kuida tur a kore bai laga bo sa. Anto nan si a mira. Kiko a pasa ku otro paisnan den Karibe? Por ehèmpel, bo ta mira mas i mas pais ta birando independiente, ta selebrá nan independensia. Ke mende ta siti direkshon ku mundu ta bai. Pa aña binti binti pa nashon un mes ta tin e koko ku nos ta den aki mas. Ma nos ta nos ta nos ta dos aña atras den e ko di mundu ku nan a laga nos ta den. Bosnan otro miembronan ke aportá algu na lokual ku nos a kaba di papia aki? Promé ku mi bai na un otro un kos ku mi a lesa over di Prosualiga. Remy, abo ke aportá algu mas aserka? Sí, ami tin di bisa ku Prosualiga siman pasá a logra di drenta parlamento na Sint Maarten. Pa colmo awe mainta mi tabata na liña cu señor Bryson. Awor aki mi a caba di sali direct for di Mas pa Bryson. Denise Bryson. Denise Bryson mira. Denise Bryson, sí, sí, Denise Bryson. Mi a caba mainta mi tabata tin un contacto cu ne telefonisch. Um, Disre Orfele, un saludo pe, mi a caba di sali awe di e mi a sali. P'esei mi no tabata na tempu. Seka dje mi tabata, m'a sali. Trabou bin. Korekto, bini aki. Anto Proso Liga den e presensia di meneer Bryson a logra di konvensé i mustra e parlamento di Sint Maarten ku e outodeterminashon ta den nos propio man e ta. Awor mi tabata serka señor Aflek tambe a saka diferente dokumento mas ku despues tempu nan a logra yega na dje, di kual ku ta mustra bo kiko tur Hulanda a splika durante añosnan na Nashonnan Uní. Ta manera nos ta bisa awor ei, di kual ku awor aki ta simplemente nos parlamento tin un trabou di hasi. Esaki mi no ke bai divulgá masha hopi, masha hopi di dje, pero tin sufisiente prueba awor aki riba mesa di kual ku mi tin di wak kon mi ta hasi. Den e siman aki mi ke saka un komunikado Anto parlamentarionan skucha esaki, e ta bai ta un tiki, e ta bai ta, e ta bai ta un tiki pisá dikon. No ta bai tin sintamentu den parlamento sin hasi nada mas pa pueblo. Des ku bo ta parlamentario anto yun hende no sa ken bo ta, nan ta tende bo, bo ta sinta nan ta kobra sèn, ken ku ta nan ta bai hisa tira bente e fiesta ei para. Dikon? Den nos Konstitushon tin un artíkulo ku ta bisa kiko e parlamentario kumpli kuné pa nan pueblo. Esei ta bai preshoná riba dje. Di e otro banda bo tin un Hulanda ku ta bezig den Reino, manipulando ku Reino, usando otro artíkulonan statuut di cual cu no a wordo reconoce pa Nacionnan Uní, pero di e otro banda nan ta papia algo dje banda y bisa algo aki banda. E reunion cu señor Bryce tabatin den Parlamento ta bo motibo cu ora nan a puntra señora Van Huffelen, nan a manda puntra Eerste Kamer, Tweede Kamer, nos autodeterminacion e ta den nos man si of no? Anto kiko ta pasa? Señora Van Huffelen a manda un karta skibí bisa sí ku e ta asina ei. Despues ora e outodeterminashon di bo pais ta den man di parlamento, ya kaba einan bo no por bai mei kontribuí na leinan òf òf komo bisa rijkswetnan ku ta kontra di e reglanan madre di Nashonnan Uní. Awor, si mi, si mi, si mi kapta bon lokual ku bo a splika, ken a hasi e pregunta ei na Van Huffelen? Prosma Liga a hasi el. Dus, den señor Bryson, di kual ku ta ku tin e fundashon Prosma Liga, nan a manda un, debí ku nan ta mirando ku e parlamentario di gobièrnunan ta un poko slow, un poko slow. E meneer a hasi e pregunta na Van Huffelen en Van Huffelen a bisa a admita, a bisa si. Awor ta boso ta lantá, paso nos ta di trabou pa Kòrsou, anto nos ta wij zien er tegenop, nos ta nos ta admirá e e funshon, e functie di ta un parlamentario ta para pa e e e isla aki. Nos nos kurason ta bati Kòrsou. Awor nos no tin mester warda pa ora nos drenta gobierno pa nos cuminsa traha. For di awor aki nos ta trahando caba. So pa tene abo cu Jonathan bisa cu na momento cu bosan saca un comunicado no ta fei nos dedo nos ta pensa ke bo ya bo ta bezig ta haci hopi onderzoek, hopi investigacion caba pa bo sa over di kico bo ta papia y pa bo sa tambe hoe de vork in de steel zit. Con e cosnan ta hinca den otro. Ora ku mi tende bo bisa, Jonathan, um, um, Marlon, ora nos bai traha komunikado, un onderzoek, un investigashon nos ta bai hasi pa nos yega na nos kosnan. Awor, abo a reakshoná meneer Bryson i na aan de hand di e pregunta ku a hasi señora Van Heuvelen, awor, manera bo ta bisa, tin hopi parlamentario sinta awor i ta kuba e plaka, manera mi a puntra hopi bia e stoel dushi ei, no ta trahando, nan soño nan ta, nan no ta komprendiendo kiko ta pasando, nan no ta komprendiendo e e e e e rason di e trabou, e pakiko bo ta sinta riba e stoel, e dikon pueblo a vota. Bo sa abi e ta e ta lo siguiente. Nos a kohe un kustumber di ken ku ta ta subi lista, ken ku ta ta bira parlamentario anto. Mesko ku un hende pusha un dedo un bia bisa ku ta ken ku ta na un komunikado ku ama saka ta ken ku ta ta subi drenta. Sí, pero Tur e ken ku ta ku nos, ku ku nan ta yamando nos, nos ta kibrando, nos ta kibrando, kon ta bisa? Nos ta kibrando bareranan ku nunka promé a wòrdu kibrá. Na eskina Rooseveltweg, Winston Churchillweg, na e lusnan di tráfiko dilanti Mr. and Mrs. Anto ku e tres trucknan, mi ta kere un ta di batido i e dos otronan ta truck pa. Sí, basta, lo hay. Sí, e ta lo siguiente, wak, e señor Bryson, ta bes, pe motibu el ya pasá mi a bisa debí ku trabou pa Kòrsou, hopi estrecho den den kon ta bisa den den kontakto ku Prosua League i Trabou Kòrsou, Fundashon Kòrsou Kaminda pa Libertat, di kual konhuntamente nos ta sinta i brainstorm pa wak kon nos ta sali for di e labatiba ku nos ta aki. Mi por komprondé pa sierto hendenan e por ta sona straño, ta keda manera ta koi kens nos ta papia, pero mi tin di bisa pueblo Abri orea puta paso ta bai bin cierto desaroyonan atrobe acerca di cual cu ta bai ta hopi nin ke bisa vervul pero e banda cu semper a sinta y papia otro bisa con e cos mester a bai gañando pueblo awor ki nos ta bezig hañando tur y tur prueba y informacionnan di cual cu nos por enfrenta Hulanda riba asuntunan aki via Nacionnan Uní. Simpel, simpel, fácil, fácil. Shonan, entrevista ku Feliz anochi. Danki pa boso sintonia. Meneer Luis, Luis, mi ta comprende ku e e voice nan por ta poko malu. Meneer lo no ta skuchando nos bon. Lokual ku nos ta puntra por ta hinka un earpiece. Anto Kisas e zonido ta bai zona un tiki mas mihó. Nos ta bezig ta drecha esaki. Awe ta nos apertura aki nanan. Nos ta sinta promé anochi na e krusada di Winston Churchillweg, Rooseveltweg. Anto pa otro siman nos ta bai bin mas mihó ku e oido ku nunka. Meneer Calmes Cosette, bo tin algu mas di aportá na nos sabiduria di awe tardi? Bon, ora mi ta tende bebiendo Rey papia asina aki, mi ta mi ta pensa meskos ku laga nos bisa nos pueblo ta mi ta hasi pregunta, no? Anto nan pregunta ta bira ora ta kuantu kuantu parlamentario tin den parlamento? I kuantu di nan bo ta tendiendo? Kuantu di nan ta reakshonando? Ta pa nan nos ta vota? Ta nos ki nan pone e nanan? Pa ken nan tin ku traha? Pueblo, mi ta imaginá mi ku ta esaki ta tur e preguntanan ku bosan tin. Anto, mi ta bisa, bueno, kuantu parlamentario nos tin den parlamento? Bueno, riba papel nos tin 21, riba escuela name nos tin 21. Cuanto te libertad, si mi por bisa. No, no por contra con un man? Sí, un man, un man. Cuanto saco nan parlamentario, no por bisa. Cuanto saco nan trabou ta como parlamentario, no por bisa bulo. Esey ta e problema. Si tin 21 parlamentario den parlamento. Anto, bo ta tendiendo di laga nos pone un man so, laga nos bisa mas o menos cinco so. Kiko e otronan ta haciendo? Kiko e otronan ta haciendo pa nos pais? Comportamento no, busca pleitamento, busca modo di traha pa democracia, busca modo di show. Si na ta redu? Si, con na ta, tin ta ariba redu. No. Por e trabou mes, siendo cu nos ta para den porta, aki nan di di un apertura cu nos mester atende. Ku Nashonnan Uní pa e pais ki por sigui kana. Pero tin un par no sa mihó, no? Bo ta bisa, bo ta wak kende subi lista, bo mira trabou Kòrsou, nos tin un sena aki na na nos programa, bo ta mira e formashon ku nos tin, bo ta mira nos uniformá, bo ta mira nos papia kos latino, no? Bo ta bo por a skucha hoy ku tin miembro ta haya tarea pa bes investigashon. Asina nos ta funshoná, asina nos ta krese. Anto hopi organisashon no ta funshoná asina. Un saludo un bia mas pa e nan den otro banda ku nos ta tera ainda serka nan. Anto otro siman Otro siman nos ta den bario di Buena Vista pa nos cana, so nos ta e unico partido cu a sigui cana bario den reces cu vakantie grandi. Nos a coge un break. Otro siman nos ta den bario di Buena Vista, e ora nan di meinta pa haci nos tende dje bario con ta cu nan. Mi li ora mi lider politico organico ta bisando mi ora cu ta e. E gobernante orgánikonan di Trabou pa Kòrsou ta hasiendo e trabounan di tur e parlamentarionan sobrá ku ta sinta den parlamento? Korekto. No djis imaginá nos señor ku Trabou pa Kòrsou ta tin mas asiento, pueblo lo bo ta ta mihó representá. Pero nunka ta lat. Siguiente elekshon nos ta konta ku bo. Sí, ma e tijd mee no, ku e tempu, tempu, tempu i dia lo disidí tur esakinan anto nos lo sigui demostrá. Nos no ta papia, nos lo sigui demostrá tambe ku nos ta ègt akinan pa traha pa e pueblo di Kòrsou, pa nos pueblo. Nos ta mustra bosnan tambe ku nos ta keda orgániko, ke men di otro riba tur otro. Lo bo no kambia, Marlon? Manera mi a kaba bisa mi lider anteayer ei, hasta ke la muerte nos separa. Bo sa tur e letranan di nos himno di Kòrsou? Claro. Remy? Sí, ta loke, lokual, lokual mi kier a bisa, ku ora bo mira tur lokual nos tin na dokumento kon ku kolmo aworat ei, mi a kaba di sinta ku señor Disrael, el a mustra mi e video, so mi tabata sa kiko el a papia, dus Willem Alexander a papia na Nashonnan Uní, pero nunka mi a wak e video. Pero e manera ki tin e video, m'a bisa mesora, e video ki mi mester di dje paso e ta e ta e ta di, kon ta bisa, e ta di un un balor bastante bastante pisá pa mi. Ei bo ta bin saka afó na lokualnan ku e ta papia simplemente ku Parlamentarionan a base di diesun parlamento so, diesun, dus bo no mester e twee derde, bo no mester mas, solamente diesun parlamentario bo mester pa proclama nos soberania. Y una bes, una bes bo proclama bo soberania, pasobra esei Hulanda a splica na dies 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 tambe nos ta. Ta esei Rijksminister Raad na 2018 tambe a splica Nacionnan Uni. Dus kiko ta bira ora? E ta simpel simpel. Yama un reunion, proclama, proclama ku bo ta bai hasi uso di bo autodeterminacion full, bo ta manda un carta pa cada un miembronan cu ta den Reino, di cual ta Kòrsou, Aruba, Sint Maarten y Hulanda ta nan cuater ta forma Reino, dus bo ta manda un carta pa nan. Anto djei ta manda un karta tambe Nashonnan Uní pa aya den nan registr'é di e forma ei. Anto una bes bo hasiele, bo ta pone un grupo, un komishon, kuminsá traha un konstitushon nobo di bo pais. Paso statuut a bira nulo ora ei. Statuut no, statuut no tin, no tin, no tin, no tin balor mas. Pasobra kiko bo ta hasi ora ei? Saka, bo ta sinta gewoon trankil, saka tur e partinan kolonial afó, di kual ku ta duna Hulanda e poder di kual ku via Nashonnan Uní Nunka nan a aprob'é pa e por usa e podernan ei. Anto dje forma ei bo ta un pais sano di kual ku kon tin bai tin mester Hulanda mas pa ora mi ke bel Chile na modo di papia bisa den aki mi ke kuminsá drenta negoshi di kòfi pa bo. Bo ta bira man kiko bo ta bira hasi ora ei? Direktamente bo ta deal ku e paisnan pa benefisio di bo pais paso Nashonnan Uní den e artíkulonan atrobe ta pone ku ta esei bo tin ki hasi pa bo pais. Dus kiko ta pasa ora ei? Bo tin free culto, p'esei mi ta tende ora mi tende hopi hende ta papia Anto, hasiendo esei sin sali for di reino. Dus bo ta keda den reino, bo ta keda den reino, bo ta keda, am, am, como explica, bo ta keda ku, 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 ku e peshi di reino como, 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 como un símbolo, pero nada te ei. Bo por yega hasta asina leu ku bo por eksigí Reino, dus Hulanda ku e otro paisnan tene ki nos ta den Reino, pero awor aki nos ke bai tin nos mes pasport. Pero una bes nos ta den Reino, nos ta haña nos mes pasport, pero igual na esun ku nos tin awor aki. Exacto, no ta keda mará den benefisio. En bo, e bo ta keda ku e benefisionan te dia bo bisa tene ki awor aki ami ke ta riba mi pia. I una bes bo tin e kontaktonan hasi kaba ku e otro paisnan via Nashonnan Uní, ta Fir bo ta fir sigui bai. Ta asina simpel e ta. Dus pa tur hendenan ku ta papiando bisando si nos tin miedu di bira independiente. Shonnan skucha mi. Nos refineria si nos bira independiente nos por habri si nos kel si nos bira awenochi mañan mainta bo por habri refineria. Dikon? Bo no tin ningun pais mará einan ku por manipulá i stroba bo di hasi e kos. Nan ta bisa polushon. Bèrdat nos tin polushon, pero mundialmente ora bo ta haña bo ku e kasonan ei, kiko bo ta haña ku e kiko bo ta haña ku mayoria be e korte internashonal ta dikta? Nan ta wak e bienestar di pais. Nan no ta wak bienestar di un par un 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 grupito. Anto di kual ku ta pasando awor aki, nan ta kohe un grupito pone dilanti di kual ku crash nos pais, crash crash nos no no un di e pilanan ekonómiko den nos pais pa un grupito ku ke mira nos ketu bai bou di saya di Hulanda. Anto no lubida, no lubida ku hustisia Hulanda a keda kuné. Dus ora bo ta bai sinta dilanti e e wes, e korte ei, e ta pone un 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 yu Kòrsou sinta einan den den boka di pueblo, un yu Kòrsou. Pero na final ta un di nan ta sintá einan. Pasobra bo tin ki vòl gewoon lokual ta kumbiní nan. I atrobe mi tin di bisa tur e dokumentonan ku nos tin den nos poder, di kual ku mi ta bezig pa bai saka un komunikado e siman aki, mi no ta mira nos parlamento por drai rondó di e kosnan aki mas. Mi no ta mir'el, mi no ta mir'el. Pa motibu ku e kosnan ta bastante fèrfelu ku sin ku nan ke, nan ta haña nan obligá tin ki bai atendé den den bienestar pa pais. Okay. Un pregunta bas, bo ta bo ta kere Hulanda ta na altura di tur e kosnan ki kaba? Laga, Um, ba duda? um, um, wak, semper ora nos a bai den diskushon ku Hulanda riba sierto kosnan, e por a manipulá nos. Pero ki kiko ta great? Kiko ta great? Ora e tin ki pone riba papel si, e no ta hasié. Dus kiko mi kere bisa ke esei? Nan por a bai gaña manipulá den e karta ku kon ta bisa ku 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 Prospa Liga a manda. Anke ti mi tin di bisa si tin un parti mas ku tin ki bin aserka den e karta ei, di kual ku nos ta bezig ta bai wak kon nos ta hasi pone aserka pa kabi kompletá de todo ya ku no ta bai tin ningun buraku mas pa bin pregunta. Um, Marlon, bo no ta kere, bo mes no ta kere ku Hulanda sa bon bon, pero dor ku nos tin, nos tin hendenan sintá riba e stoel dushi ya, na soño, Hulanda ta hasi lokual ku nan kier ku nos. Exactamente. Hulanda ta, Hulanda, Hulanda ta bon altura Bon di tur altura. kos. Pero bon, manera nos ta bisa semper, no, ku e sistema di pirateá di antaño a bira moderno. Juist, Si antes nan tabata pirateá ku barku, awor ki nan ta pirateá digital. juist, Dus esei so a kambia. juist, Pero nan keda mesun kos. juist. Anto Erwin, bo sa ku Nami, ayera nami di splika nos hendenan ku awenochi, awenochi ta un test. Awenochi nos a djis bin proef kon ta sinti transmití den aire liber. Otro siman ku Dios ke nan sonido, lus, um, teknologia, tur kos ta. Nítido. Bo kere puntra algo? Sí, no, bo sa ku Hulanda ayera of ta awe, Mark Rutte a pidi despensa atrobe na Indonesia, no? Oh, okay. Sí, a, ayera of ta awe. So, toevallig, que mi mawaki, ay, mawaki na televisión awe na NPO 1 of de 2. Anto na pasé que mi nita na bole asun her her herinnering, herdenking e konai. De la bai no monumento, un camino na, de la bole pidi despensa trobe na Indonesia. Mi sa que tengo bole paga trobe. Pero bo no ta kere e despensa ei ta bini a base di ku e ta lembe pa asina ei por haña. Osea, ora ku bo ta gana business, anto bo ta mira ke men, so, ei, Hulanda, Makamba ta business, nan ta business wise, nan ta wak e kosnan sek business, without feeling. Bo no ta kere ta esei ta e motibu ku e ta keda pidi despensa pasobra e ta mira un kos pa su futuro? Bon, tambe esei tambe lo ta sigur sigur e kaso tambe, pasobra Hulanda no ta hasi nada por nada. Awor prome ku nos bai no, nan mi djis pasa riba e e e hendenan aki. Meneer Martes, Geen Martes, barionan di FKP, kasnan di Kahi ta un prioridat number un awoki. Marlon Wiske, si nos a atende asunto dje voice kaba Marlon. Bo ta tin un Danki. pregunta pa um, Renox, Carmen, no? sí? Sí, e asuntu ku nos ta kada bes tin un komunikado, anto ora nos perfilá den un kom- sali den un komu- komunikado nei, nos ta bisa nos ta manda pregunta pa ya um, minister di Hustisia òf um, Inpres un di e asuntunan. Awor, e nan ta puntra mi, nan ta tene nada mas. Por ehèmpel, a bisa dos esun di Pietermaai plus e asuntu di BZV. Ke a para di dje? Bon, nan e ta asina aki, e nan ta mandando mensahenan, anto bisa nos kita prioridat eseinan, nos ta hasiendo notashon di nan di usansa, semper nos ta hasi investigashon rondó promé ku nos sali ku algu, p'esei ta difísil pa un hende bisa ku operante orgániko el a bin ku un kola pa papia. Nos no kere, pasobra bo san sosten. Nos ta haña kosnan, nos ta kohe nas investigashon ta bai sigui ka. Pa loke ta pregunta di Yonchi mes, tin un protokòl firmá entre gobièrnu i parlamento. Kaminda ku ora un miembro di parlamento hasi pregunta na minister, gobièrnu, nan tin ocho siman pa hasi kontesta. Ironia di bida ta ku hopi bia ministernan no ta no ta no ta kumpli ku esaki. Dado momento nos por a sinti bon Ultimo e colega Osepa, colega Osepa. Si colega Osepa mes tabata um, a caído un discusión formal cu su, cu su coleganan di gobierno mes. Anto cu su razón, suma tinta tarde, el a bisa tin hekel con nan ta tarda pa contesta of ke sin contesta. Anto mi mester bisa cu esey ta un punto cu presidente di parlamento tambe a atende, mi ta bisa no atende. Siman pasá òf dos siman pasá el a atendé esaki huntu ku gobièrnu. Masalmente los di Ban Speroka ora nan ta kumpli ke men kontesta nan ta bini, tambe nan ta bini lat. Anto mi ta bisa kada minister ku sinta tin sinku kolaborador, bai sinku no, no e gobièrnu ke hasié shete to, e gobièrnu ke hasié shete to mas, no e gobièrnu ke hasié shete. Anto ora Bo por pone un di nan ku su tarea ta atendé e karta di parlamento so. Of entre otro su tarea ta esei. También ni mas ku klaro ta kuando pregunta ku Santa Yando dje gobierno dje dje parlamento aktual ta masha. Oposishon ta hasiendo masha kos, anto koalishon pió i una menos. También e kontestanan ei ora ku nan bini Trabou por Kòrsou sino ku nos hasi, nos ta kontestá nan. Den e siman aki mami un mami ruega masha pekuliar. Mami ruega masha pekuliar. Un miembro di MFK hasi pregunta, den dos dia su kontesta mi. Pues kon planeá ta ku minister di Finanzas? Kon planeá ta? Awor no ta nada, ta bon. Pueblo ta wòrdu informá, pero mare ta turbiá ta asina. Ami tin di bisa Renox, mane si nos parlamentarionan proclama e soberania di Ate nos palabra mi ta busca ba. Ma palabra chora pa hombre. proclama? Hoy mi ta pidi yudansa te Ok, palabra ok, sí, ok. hombre. Nos, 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 nos parlamenta, nos parlamento proclama nos, nos soberania, e ta habri porta pa bo por cambia bo constitucion y e ideanan atrobe bo por cambia e reglanan di wega di e reglanan di parla, parlamento paso no por ta posibel ku un por ehempel nos partido for di aña pasá november a entrega un karta pa yama un reunion di dekolonisashon. A manda un ripitishon tambe den mart di aña aki. A manda un 21 di mart ku ta konta. A mand'é a probe puntra te hasta awe nos no a tende nada. Ei bo ta gaña bo ku e konfliktonan ku pa ken si nan ta yama e reunionnan, pa ken no. Nan ta dubida ku ta pa pueblo nan ta sinta ei den i no pa nan partido. Awor, um, mi a lesa ku Kòrsou lo sigui importá inflashon durante 2022 i lo afektá e makutu básiko. Mi pregunta ta, pueblo su pregunta, pregunta ku mi a haña, pa mi puntra, abo ta den den parlamento, dus no mas mihó persona pa mi hasi e pregunta aki. Kiko ta pasando ku nos? Kiko ta e motibu ku nos ta sigui importá? Segun e sifranan di Banko Sentral, tantu Estados Unidos komo Hulanda lo konosé un oumento den inflashon, miéntras nos aki na Kòrsou lo sigui importá anto di e mesun paisnan menshoná. Kiko ta e kos ku e lus ku ta sende seka nos seka nos mentalmente? Bon, ta loke trabou pa Kòrsou a bai elekshon kuné, anto nos a purba pa skapa pais esaki, pero manera semper ta ora e baka wor na kos dor di den En kaso, nos ki na Kòrsou mester kuminsá stòp di importá, pero produsí. P'esei nos trabou pa Kòrsou bin ku e plan di produsí nos propio kumindanan. Kaminda hende lo haña trabou. P'esei nos ta bin ku e asuntu di ònderstan Milushé. Pa nos ta kuminsá prepará e hendenan pa nan por bai traha. P'esei pa nos subi produkshon di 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 traha, pa nos ta prepará nos hendenan. No ta kuestion ku bo ta sinta haña mil florin anto keda sinta einan por nada. Ta kuestion ku nos ta yuda bo pa bo yuda komunidat. Anto ora nos yuda bo pa bo yuda komunidat, naturalmente, naturalmente ora bo tin ku komprondé ku e komunidat ta bai lanti, forsa di kompra ta subi. Pasobra p'esei nos a bisa tambe e enseñansa ku nos ta parti, nos ta wak futuro tambe, e formashon patriótiko, ken bo ta, ku bo a bini, pero tambe direkshon di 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 bo ekonomia, bo infrastruktura, bo um, algu nos sabe poko dia den parlamento abi un presentashon. E energianan renovabel, kosnan nobo, um, e asuntu di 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 biodiversidat, si, de parti di naturalesa, pero biofuel, tur esaki ta kosnan ku hende a bin seka nos, anto nan a mustra nos kuantu oportunidat tin, su direkshonnan i mundu ta bayendo, pero aki na Kòrsou, lamentablemente, No a comprende trabou pa Kòrsou e elekshon ku a pasa ei, pero nos ta wòri. Nos no pèrdè speransa, nos ta ripará ku awor, tiki tiki, informando komunidat mas i mas, hendenan a bin ta komprondé nos tiki tiki. Nos ta nifiká ku poko poko e kantidat di hende ku ta kere den trabou pa Kòrsou tambe ta subiendo. Naturalmente, durante e siman nos ta keda mesun sperti manera nos por trese dilanti un notisia masha positivo alentador di e kompanianan di di NV-nan di gobièrnu manera Curoil, Aqualec, RDK ta hasi un esfuerso pa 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 baha nos preisnan di koriente di awa. Nos por mira ku Curoil a kuminsá tuma koriente dirèkt serka Aqualec 8 megawatt. No mas cerca RDK caminda si no ta funcionando, si e gas no ta mas alto, nos por mira pa cual que cuminsa ke parti di awa secundario. Na cuminsa haci esey pasobra tur bia mi ta bisa nos ta bay Parlatino, tur eseynan di con na Corsou nos ta flush awa coge awa miyo na mundo. E no ta cuadra. Ke manera naturalmente nos ta dispidiendo awa, dor na cuminsa ta proyecto via un hotel, pasobra hotel ta 85% di awa cu nan ta usa No ta p'e awa pa kusina i kome, ta pa kusina, muha mata, anto bo bisa imposibel usa e mata ku su awa ei pa mesun kos. Mi ta kosnan bon, desaroyonan positivo, pero kompanianan ku no siu persona ta na kabes, ku ta buskada, plana ke kibra no. Pa mi ta hopi abrí riba e partinan aki, entonces mi ta sali trese a mira aki, nos por siña balorá nos propio yu di teranan tambe, mi ta algu sigur ku mester hasi. Awe nochi, bo ta tin algo di aportá? No, ora mi tene Renox papia di e distribucion di e awanan ku nos tin aki na na um, e awa ku nos tin aki na Kòrsou, no, e ta mion ku kualke un di e awanan ku nan ta tin na pende na bòter ei. Ke men di en bèrdat bo ta bisa manera na na Saba, na Saba pa mayoria di e tipo di kosnan nan ta usa awa di um, system. Um, como como te llama eso? Sí? Um, um, awa di uh, re, regenbak. Renbak, sí, renbak. Mayoria, mayoria cas na Saba tin renbak. Na Sint Maarten tambe, mayoria di nan. Dus uh, e awa ku nan ta usa pa e tipo di kosnan flush wc, tur e tipo di kosnan ta usa awa di renbak nan ta usando ayanan. A gran tam no ta pensa den direkshon nan, porque nos awa, nos tin akinan ta mucho mas purifiká ku kualke un dje bòter di awanan ku ta ser bendí den nos tienda i tokonan i supermerkadonan aki na Kòrsou i rònt mundu. Pues, Korekto, no ta p'esei akinan tambe nos mester ta konsiente ku un hotel hopi bon pasobra e ta bai tin un ret di awa separá. Ma no ta bai ta riba e mesun red di awa ku nos ta usa e mihó kalidat di mundu pa bebe. Enton banda di esaki, ora bo mira RDK, Aqualectra, Curoil ta bezig asina aki, mi ta sinti falta di Selikor. Selikor e parti di rekohe, separá sushi, e parti di hasi parti resiklá. Esei nos ta sinti falta di dje. Pasobra dado momento nos no por sigui ku e manera ku ta benta tur shushi huntu forma un seru shushi na e landfill pa bou aya. Nos tin ku kuminsá separá shushi. Nos mester eigenlijk tuma liderazgo dilanti anto pone shushi di Aruba ku Boneiru tambe huntu. Anto manda esaki na bo. Awendia tin negoshi den esei asta no. Kaminda ku bo ta manda shushi for den container kaminda ta usa nan pa resiklá òf otro pa hintra nan sentralnan di energia ku nan ta usa pa produsí koriente. Naturalmente, aki na Kòrsou te ainda un gobièrnu ku hasi investigashon pa kaba pa nos sa. Koriente pa kaba pa nos sa kon debe esaki por si òf no aki na Kòrsou si e ta rendabel si òf no. Entonces si nos ta sinti ku lástima pasobra mester yega na esaki. Nos mester bisa nos hende nos ta pendiente awe nos a bes ta tèst. Sí, nos ta tuma tur e criticanan constructivo. Nos ta pendiente radio tambe pa nos haci un switch pa radio y otro programa cu tin cu sigui. Esey nos tambe ta haciendo llamado na e tramite na e contacto na pasina radio bisa nos cu ta ok pa tuma over pa nos por tuma over. Naturalmente nos tin pendiente cu nos kisas den radio ya Jons por da nos un call riba un su telefoon cualkier di kinan. Tambe tin e manera ey cu nos por atende. So asina i nos e kinanan sigur ta pendiente, en todo kaso, bon pa boso sa, nos ta na e krusada na tan popular Rooseveltweg, Winston Churchillweg i Noordeweg, nos ta ba den piso dilanti nos di Meester en Mister, Mister Exclusive. Akinan kaminda bo ta mira tambe di Instagram ku Amigas di Santa Maria, programa ta un programa di nos, ke men nos por menshoná nòmber i tur. Niun ku nos menshoná i no ta sponsor e programa, ta simplemente pa bo sa unda nos ta ubiká. Anto pa di e forma ei tambe bo sa unda bo hopi hende para di luz kòrá naturalmente saludá oi por a tende muzik duru di di un di e e outonan tur esaki bo ta na un krusada no na punta di krusada aki na na Rooseveltweg Churchweg y a Noordeweg Santa Mariaweg ta yama tur Santa Mariaweg No, pero oyentenan tambe bo sa por si bo ta liber tambe di pasa personalmente cerca nos akinanan. Anto ora bosan por presenciá nos tambe personalmente akinanan den e spot kaminda nos ta akinanan. Un spot nobo, un skina kayente, un skina hopi aire liber. Dus nos ta invitá bosan pa bosan por pasa personalmente akinanan tambe cerca nos pa bosan skucha trabou di Kòrsou, konsientisá e pueblo. Awor mi ta tin un pregunta ku mi a lesa den Nos no ta trese solamente noticia of noti no ta noticianan di Kòrsou so ta hala nos atencion. Mi a mira un film den noticia ku un suceso ku a pasa na Argentina di un un prome minister ku a hañ'é den algu hopi peligroso na momento ku hendenan ku no ta mesun kos ku a sosode na Japan, hendenan ku no ta eens ku loke ku e e gobièrnu buta, ku nan ke likidá tipo di hendenan asina. Awor, si mi puntra abo, Reynolds, na momento ku tipo di kosnan ei, mi no ta mi no ta duda ku bo no a mir'é, na momento ku tipo di kosnan asina yega na bo na bo konosimiento, kiko ta e kos ku bo ta pensa? Bo sabi, na mi tin seguro si ta e vicepresidente di Argentina. Vicepresidente di Argentina, e tabata dos bia presidente, dos periodo presidente di Argentina, ora ku ta vicepresidente, tin diferente kasonan ta na investigashon, a deklará na hues ku tur eseinan, tin un grupo kontra dje ku a bin ta manifestá, naturalmente pro e tambe ta tin henter un desaroyo konfrontashon ku polis na Santa Bisa dikon gobièrnu ta manda polis riba su ku ta pro e sokemente i basta dia ku kosnan ta andando. E loke bo ta resilan di bèrdat a yega hopi serka di dje ku un arma di kandela bute na su kabes i a purba tira pero pa di nòmber di Dios e arma ta bon bon e hende ta sa kita tin ku hasi e arma esei a buta ku por a tira. Anto mi tin ku bisa ku e desaroyo aki prome mi kontestá bo, el a tuma lugá na Argentina, último e ta tin tambe na durante prome ku elekshon ta na Hapon, òf un di e islanan asiátiko sigur. Despues nos a por a mira tambe el a tuma lugá ku un minister na Santo Domingo, ku nos por a kòrda e kaso di Haiti tambe, presidente di Haiti. Anto ke mene kos nos a lubidá, anto naturalmente na Kòrsou nos ta tin kaso di señor Wilsame. Anto kiko si e ta bisa mi? ku konstantemente demokrasia ta bou di ta na menasa. Demokrasia konstantemente ta na ta na menasa, ta bou di menasa, aunke hendenan ku nan pensamentunan otro ku no sa kon atrabes di demokrasia logra nan meta, ta purba dor di mata un hende òf likidá un hende. Anto kiko hopi hende bin ta hasi robes? Nan ta prepará soldadonan pa sigui. Den kaso di trabou poko tos tur si nos ta hasi demostrá ku ta un homber show, bo ta mira un team, the dream team ta biniendo kinan nan sigur sigur pasobra bo mira ora pueblo vota pueblo ta mira un team den kaya, un team moviendo. Anto no manera nos ta mira tin gobierno, tin minister no ta papia ku otro, tin parlamentario no ta papia ku otro, pero bo sa den koalishon, minister i parlamentario no ta papia ku otro, nan gusta otro, nan ta bon ku otro, bo tin pa goberá pa un pais. Pasobra mira susesonan ki pasa, mi ta bisa, mas i mas bo ta mira, kada un ku nos analisá bo ta mira ku fayonan garafal a tuma lugá, muchu konfiansa, muchu bodyguard nan no hasiendo nan trabou manera mester ta. Anto bo ta mira tambe e naïef tambe di parti hopi politico. Mi mester reconoce esey den diferente documentalnan di casonan asesinato di politiconan na Sawak. Nan ta naïef, no, mi ta homi di pueblo, mi por canta mi so, mi ta bon. Bo ta confrontando gruponan di interes. Mi ta kere den grupo di poder, den grupo di poder, grupo di poder, nos tambe ta un grupo di poder. Bo por trabou ku esou tambe. Pero bo ta konfrontando gruponan di interes. Hendenan ku otro interes, hendenan ku sen, nan laba den sen, nan kabes a shusha, kere ku nan ta Dios. Pone bo ta konfrontando hendenan ku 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 tur tempu nan kustumá trapa tur hende, no hende no sali para nan. Anto awor abo ta bin para nan. Den askita aki na Kòrsou, trabou Kòrsou ta bin mustra nan ke respet nesesario ku komo ta hasi su trabou. No tuma lugar mas dje forma ei, pasobra e hòmber chikito muriendo, anto nos ke pa bo ta mega bisèn, pero na un manera honesto. Si no bo tin hamber ta sak'é bèk na dòkter, malesa, tur manera bo bira grandi pasobra e kastigu ta aki bo ta pag'é. Kementi e ta hasi nos mas alerta abi, e ta hasi nos mas skèrpi, anto no esei so, e ta prepará nos tambe, pasobra seka nos no puede ni prende bai seru. Si ku faya ku nos, nos ta faya mesora bèk, ma ne a pasa ku den siman, no hende bisa algu di nos mama, nos nos ta bodea mesora bèk. Awor bo sa di kon mi ta kontra bo e koe Reno? Mi a yega di saka un komunikado pa hala atenshon di esnan sintá den parlamento ku loke pueblo ta mira boso hasi den den parlamento ta esei ta pueblo su ehèmpel. Anto mesun kos ku ora tin mundial tin diferente ekipo di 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 team di di futbal e kos ku nan ke logra ta e mihó di mundu. Dikon nan si sa kiko ta nan ta nan meta, anto na momento ku nos ke goberná un pais nos por traha huntu. Awor e lokal ku bo mira aki ta sucede na Argentina, e lokal ku el a sende den ami su kabes ta wak momento pasobra tin den pueblo tambe tin hopi hende ta bisa bo ta mira nan ta pleita den reunion, bo ta mira nan ta pleita den parlamento pero despues ora bo pasa na plenchi bo ta mira nan tur ta shake hand. Ami a tuma komo ehèmpel asina mester ta nos kada un mundu Kada un kabes ta un mundu, pero nos mester join force, join huntu pa drecha Kòrsou, pa buta e, e, e pais aki um, um, riba plataforma mundial pa tur hende sa ken i kiko Kòrsou ta i kiko nos ta para p'e. Na momento ku nos ta sinta wak koi otro koi otro, sinta wak um, um, shiri shiri di otro, benta kos na otro su kara, e no ta yuda Kòrsou ku nada. Anto na momento ku nos join, aunke ku nos ta di e partido maron, e otronan por ta di otro koló, pero e esensia ta ku nos mester tin un bon un bon um, intenshon pa nos pais bai dilanti. Sabi, den parlamento Kòrsou tin sete kobarde. Sete kobarde. Pa, pa sigur dies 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 bira riba sete kobarde. Mi mi papia net si no. No pensé ku sa bai asina aki. Dor ku nos tin sete di kobarde ku no ke tuma e desishonnan. Nan ta konfortabel ke sen ku nan ta gana, sinta i nan kowon, anto hende ta muri for nan. Esei ta pasando. Goberná un pais no ta fásil. Pero a keda ku ta bai atendé asina di gobernador, te awe nan no atendé. A keda ku ta bai atendé lei di screening, pasobra ku di sospechoso, sinta ku otro hende sospechoso. Anto te awe nan no atendé ke meni ta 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 nos hende ta reklamá nan atendé. Naturalmente nos ta hasi pa yuda, pero no nifiká si tur ora nos ta keda hasi pa yuda. Tur ora nos ta keda hoti wak tambe si. Si nos ta hasi pa yuda, nos tambe ta keda kohe. Porque eskuenanan, pero no bin reklamá si ka nos si no. Exactamente. Awor awe ta e despedida di Mikhail Gorbachev. Nan a hiba Mikhail Gorbachev su lastu lugá di sosiego na tera aki. Anto hopi hende a bai, ya, mi ta kere pa despedí di dje. Mi no sa ku boso a mira esei tambe. Sí, mester bira e parti geopolítika nos ta keda wak esei. Gorbachev den su tempu, sigur, e tempu ku Union Soviétiko ta tin enteramente un otro parti di mundu, pero bo pa bo sa esakinan, awendia pa bo komprondé ki ta pasa na mundu, e ta un dje esnan ku sigur e tempu e hasi basta kos. Sigur e kambionan, ami ta kòrda na chikitu de nòmber mi ta tene tur ora, mas kos huntu ku kume, mas ku merka mes no ta tene esakinan. Anto mi mester bisa ku ya, manera tur hende ta bisa, tur hende yega nan dia ku nan tin ku bai, su dia yega el a bai, anto ami nan a tuma despedida di dje, pa bo mira ku trabou Kòrsou tin atenshon tur loke ta pasa rònt mundu, pero tambe aki na Kòrsou, sigur sigur. Den feliz memoria mi ta kere e lo ta e e autor ke ta e ultimo tambe por cierto ku a keda. Um, asina mi ta kere e pueblo di Rusia, e pueblo di tur e paisnan den bisendario net mei mei awor ku tin un crisis, laga nos yam'é un guera entre nan ku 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 um, mi a olbida e paisnan awor bai laga mi, nan tin un guera entre Rusia ku um, Ucrania, korekto? Bo ta mira net den momento ki ta mucha esun di kochi tempu na e ta yama yo den mundu aki. P'esei, ki ki señansa nos ta saka for di esaki? Ora ku bo ta riba e stoel einan, hasi loke bo tin ku hasi, pasobra nan lo kòrda bo komo tal. Anto ta tristu pa bo ta den parlamento, anto nan no sabi ku bo ta den parlamento. Òf ta tristu pa bo ta minister, anto nan a lubidá mes ku bo ta minister di e pais Kòrsou aki. Un bia mas ku bosnan nos te aki na e krusada di Santa Maria. Santa Maria, p'es no a kabi drenta, man den boka di pueblo Santa Maria weg, ta si wega. Winston Churchill weg, Roosevelt weg, Genito weg, i nan e krusada ku nos ta. Pronto nos bisianan, e truk di pan, e truk di batido, tur esakinan lo abri bek tambe. Bo ta mira aki bou ta bira manera un village. Goberné ki nan ta bira manera un village kaminda ta bou Kòrsou sigur sigur. Tur djasabra kuminsando for di mitá di seis pa shete or di anochi awe nos ta den extra inning, overtime akinanan ku bosnan. Nos ta bai serando si ora. Nos ta bai serando djis aki ora bo mira Abi tuma over. Abi sa mesora ku radio ta bisa nos ku nos tin ku sera abi no sa kla pa sera of nos ta sigui ke mas. Si. Bas bo tin ku bisa den final ku tur esei nan promé? No, no nos ta sera me. Yona, abo, abo ta yama yo? Ok, um, di mi parti tabata tur kos. Danki pa boso pasenshi. Ami tabata un test. Otro siman mi ta kere tur kos lo ta nechi nechi. Anto nos ta sigui bin ku e informashonnan pa bo al kaso. Di mi parti tabata tur kos. Pasa un felis anochi i felis resto di siman, weekend, sorry. Si, ami tin di bisa ku kontentu di por a splika Mas awe, di otro banda pasa un dushi weekend i keda pendiente den siman aki poder di Dios mi ta bai saka un komunikado ku ta bai shek atrobe hasiendo bastante problema. Sí, di mi parti tambe mi ta agradeci tur nos oyentenan pa ta den sintonia di nos mesa atrobe. Di mes kos atrobe mi ta bolbe invita bosnan pa otro siman. Bosnan por pasa personalmente tambe serka nos akinana pa bosnan por presencia nos spot nobo personalmente. Bon, felis anochi verder y felis fin di siman. Sí, oyentenan, manera bosnan a comprende, awe tabata nos um, nos prome Promé, komo se llama? Promé. Sí, promé programa di radio Sí, promé pro, programa di radio pafó. Nos a bin fula e, e wak e ambiente chaki fo. Manera mas explica bosnan, na e luz di tráfico, ora bo ta para di Winston Churchillweg pa bo subi Rooseveltweg, bo ta mira Pizza Hut, bo ta mira Mr. and Mrs. Exclusive, bo ta mira e tres trucknan. Mi tin ku pasa mas den siman, aki nan no ta mi ruta. Mi ta pasa mas den siman wak truck di kiko kada un ta na e bòrchi grandi di propaganda. Ora bo ta den lus kòrá djis tut pa nos sa ku bo ta huntu ku nos. Kòrda bon tráfiko safe, no papia na telefòn, no pasa dor di lus kòrá. Anto otro siman ku Dios ke, si bo tin kalke remarke, kualke pregunta, kualke kos ku bo ke pa nos toka, mi numero di telefòn ta 661 9902, di Marlon Calmes ku Z ta 670 87 54, Jonathan Seymour ta 528 00 58, Rennox. Calmes ku S ta 528 48 58 i si bo tin number di telefòn di kualke di un otro miembro di nos i bo ke hasié un pregunta pa esaki yega radio sinti bo liber. Esaki tabata tur kos di parti di e gobernantenan orgániko. Te otro siman ku Dios ke. Bom! Así no sé, no pasa, grito dos. Cámara.